Serdecznie Państwa witamy. Jo, pan babcia I ja, synek ze Śląska. I dzisiaj jest również z nami Eleni, która będzie nam towarzyszyć w dzisiejszym nagraniu. Dobra, to ja naciągna Fedra i nastawia płyta. Zobaczymy, co nam Eleni zaśpiewa. To ma 60 lat, także weźcie se na to poprawka. Za wszystkie szumy, buczenia serdecznie przepraszamy. Tak jest, ale jak pięknie wygląda w takim stanie, toś to chował. Już śpiewamy, czy Głos jeszcze? się rozchodzi. Wstańcie, pasterze. Koniec, bo na razie kolęd nie śpiewamy i no trenujemy głosy. Dzisiaj właśnie Jezus mamy do was Maria, taką właśnie. niespodzianka. Byliśmy kupić razem właśnie Christbaum i ona leży tu obok nas. Zaraz wam pokażemy, jaki okaz my znaleźli. No, o ile się nam zmieści. Bo to jest jedyny dylemat, bo braliśmy no tako, jako się nam podobała. A nie patrzyliśmy trochę na te rozmiary. Także kochani ludkowie, moi wastomili, będziecie dzisiaj mieli okazję sobie obejrzeć, jak się u nas w Duma, nie w Dumanie, bo na razie tu są mieszkam, nie mam żadnych współlokatorów, jak się u nas na Śląsku choinki obliko. Ja, czyli co? Idziemy po nie? Idziemy po nie, ja. Patrzcie. No to opracujmy ją, W którą stronę? nie wiem, jakąkolwiek może. Dobra. To czekaj, dajemy do stojaka. I, I jak mieści się tam u góry? Ty. Nie idziemy niżej spuścić. Znaczy powiem ci, że ten stojak jest, wiesz co? Otwórz go. Za ciasny. No, ani nie godej. Ej, wiesz, że ten stojak jest No to trzeba... za ciasny. To wiesz co trzeba zrobić? Trzeba to troszeczkę Urąbać. urąbać. No ale w bajkach tak ści. No właśnie, w bajkach tak, to no to jak to tak? Będzie idealne. Podejście numer 2. No. Ty, sukces! No pięknie. A czy ja ją trzeba trzymać na... Ja nie wierzę, ty, ale idealnie. No. A Czekaj. teraz tak. Czekaj, to teraz Powiedz czaja. mi, a ta woda kiedy się leje? Woda. No teraz. I no to trzeba do końca tu. To idzie jeszcze, Czekaj. żeby było mocniej. Ej, to. mocnie, trzymie się fajnie. I no Dawid, dobrze to załunacz, co jak nie ją nie oblekujemy, to się cało nie przewróci. Ja i te glaskule wszystkie popękają. Dobra, jest chyba dobrze załonaczone, bo już się bardziej Dobra. tu, To ja idę po kunewka. Znaczy kunewka. Jakiś... no jako umajono. A może ja w tej folii zostawimy? A co ci się tak podoba? No, Zamiast lamety? zamiast lamety i no się ten dookoła do lampki. Dobra, trzeba tam, Jak się to widzisz robi? tam, tutaj właśnie do tego, Tak? ja tu poodkurzą Jasią. Dobra, to ty będziesz tym szczęśliwcą. Jest! Zawsze chciałem to zrobić. A nigdy tego nie zrobiłeś jeszcze? Nie no, to zrobiłem już nie raz. Już miałem ta okazja, ale to jest zawsze najfajniejszy moment, jak otwierasz i wtedy Ja. widzisz rzeczywiście w ogóle coś kupił. Bo wiesz jak to w tych... Na razie to tu widzę jakąś słoma. To będzie już sianko pod serwet. Tak, i zaczynamy od tego, że będziemy wieszać lampki. Trzymaj. Lampki zawsze pierwsze. Chociaż jako dziecko zawsze się zastanawiałem, jakby to nie miało do mnie wtedy sensu. A teraz jak człowiek dorosły, to jednak Ja. wie, że wszystko Dokładnie. jest po coś. I zawsze się I właśnie... połączymy sobie tam, podłącz. A to pamiętam, to jak wprowadzili taką technologię, że można to łączyć, nie? No. To było tak super. A pamiętasz te lampki grające? Ja... Takie to było fajne. I Czekaj. teraz chwila prawdy. Zawsze najgorszy moment. Moż? Czy święta będą? Będą święta. Będą święta. Będziemy mieli święta. No to wieszumy. Ja... Od głowy. Nie? Ja. No to
To jedź. Musiał się zastanowić ostatnio rok temu stroił. Od góry. Ja. Tu fajnie tym, tu będzie szpic. A u was kiedy się zawsze stroiło choinka? No, w tym ostatnim tygodniu, jak 3 świeczki się poliły. Jak 3 świeczki No. po 3 niedzieli. A było też czasami, że i w Wigilio. No, u nas właśnie jakoś zawsze dzień przed Wigilią, tak? No. Było dzień przed Wigilią, już tak było powiedzmy mniej więcej tam ogarnięte, bo że chałupa posprzątano. To wtedy się zaczynało. Tak gęsto dajesz. Ja też tak zawsze No, robiłem. widzisz. Najgorzej jak się miało za mało tych lampek Mnie to wkurzało. i ci się kończyły w połowie choinki i potem musiałeś tak dawać myśl roztomiałek taką, Ja. że były ino takie 3 paski. Chyba, że na zadek nie będziemy dawać. No, a tu jeszcze możemy. Ale patrz, tu już koniec po tym. Chodź tu. Wiesz jak to idzie zrobić? Wiemy jak No, tutaj ja też i tak tu. zawsze robią. No, Ty też żeś tak robił? no oczywiście, No, że ja. widzisz. To o czym przed chwilą my go dali. Takie ekonomiczne podejście. Tak. Następne, ale te jakie fajne. No. To są. No. No nic się nie stało. To się wytnie. Już przyjechał na broju. Ty, ale te są fest długie. Ale tamta idzie dać i ja pewnie. Dobra. Dobra, teraz następny moment prawdy. Ja. 3, 2, 1. Świecą. No to pięknie. Co myślicie? Zgaś światło. Idę zgasić światło. Wiadomo, poprawki. No, muszą być. Dobra, teraz kolejne lampki. Ty, co jedne to piękniejsze. No widzisz. Do 3 razy sztuka. Jak te też będą działać. No jak te nie będą działać, to się troszkę załumie. Ty, a te wiesz już tak na klamerki każdo. No. Klamerki. Niektórzy go dają tak w Kevinie ten robił. Dobra, czyli każdo na inną gałązkę. No, pokorza ci. Od samej góry to tu jest. No. One są wyjątkowe, bo to były lampki, co ja sobie kupił po mojej pierwszej wypłacie. Pierwsze moje lampki. Co ty gadasz? Ja. Kolendy nam się skończyły. Zaraz coś nastawię. I jak? Będzie trzeba się przebić na dach. Nie wiem, co zrobimy. To co, to trzeba ułamać, uciąć? No, na to by wychodziło. I no ostrożnie. Ty idę, żebyś tych lampek No, nie przeciął. czy to już mi w myślach? Ty już o tym pomyślałeś? Dużo nie brakowało. Nie. To my musimy całą ta choinka przechylić, żeby się, mi się ta woda chyba wyleje. Czekaj. Kurde. Połóż. Czekaj, Kaj. W twoja strona. Czego na szczeli zaraz? Czekaj. O, dobra. No, w twoja strona. No, No bo nie wyprostujemy tego. dobra, czekaj, ją ściągnę. Położę, musimy coś wymyśleć. Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow and where you can see every heart begins to stop. I teraz? I teraz, no. Ty jeszcze coś, nie? No ci godem, ja nie wiem, co jest grane. Spróbuj go skrócić jeszcze, ten wierch teraz. O wiele. Tyle? No. Chyba już się też nóż Stępią.
mamy. Tylko tu jeszcze co tam. Dobra, może coś to zmieni. Ty. No na milimetry. Tu będzie trzeba, wiesz co, przewiązać potem jakimś łańcuchem czy coś, żeby to przysłonić. Glas, kule i też było uwod, że większe na dole, mniejsze na dół, czy obojętnie jak? Mniejsze niby na dół budowali, a Mniejsze na dół? nie, mniejsze do góry. Do góry. A tyś jak powiedział? No, że mniejsze do góry, a większe na dół. Aha, dobra. No, tak jak ten. A ty może takie fajne, szklane. No a jakie mają być? No, takie powinny być, ale wiesz jak to. Teraz wszędzie to plastikowe, nie? Patrzcie, jakie fajne. Tutaj powieszymy Dziadka Mroza. Powiedz taka Indii, bo także się powiesił jedne obok drugi te same. Kaj. Dwie te sowy. A to i opowiesił tak jeden obok drugiego? To jest twój karton? Niemożliwe. Ja zawsze lubię, jak to tak szczelało te gałęzie o te bombki. Czujesz coś? Olej z pryskownicy? No wiesz co, nie chodziło mi akurat o to. Tu jeszcze cały karton. O. Znaczy, no powiem ci, jak ta Eleni zaczęła ta Cicha noc. cicha No noc, to ja coś poczuł. to tak delikatnie ja. To co, będziemy trenować, a nie śpiewać jakieś kolendy? A jak trenować? No trenować, czyli nieoficjalnie śpiewać, no ćwiczyć. Bo Ino jeszcze ćwiczyć. się kolęd nie śpiewa. Możemy potrenować se. Dobrze. To śpiewaj. To może była jednak kada. A jeszcze trzeba zrobić makówki. A jeszcze dzisiaj robimy makówki. Nie jedzie ci po tym jeszcze jakiś pociąg? Ja właśnie nie wiem, bo muszę jakoś prośba do PKP wystosować, żeby jakieś późniejsze połączenie z No, a nie ma Rybnika. potem już nic? Nie ma. Bez sensu. No bez sensu, tak ty obek jechał później, już wtedy nawet. A właśnie nie ma. Czekaj, tu może Gdzie? na to jakoś fajno. Nic cud. Cicha noc. Święta noc. O, wiem co puszczymy se. A, Bo to nie jest kolenda. dobra. Uznałeś, że to mi jednak nie wyłazi, to... Nie, Dawid, no dobra, mogę ją do końca wyśpiewać. Nie no, dobra, zmień. Ale coś mi się przypomniało. O, tu tak na bogato. Znasz to? Znam. No to możemy śpiewać. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Dowolmy te gwiazdy, czy nie? Jest. Dajemy. One fajne są, ja też tak lubię powciskać. W którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość
Wita wszystkich dzień, w który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, knienie Wiatru. płatką śniegu. Ci powiem, ta choinka mamy tako tradycyjno, tako jak mi się kojarzy za dziecka. Nie ma tako jednokolorowo jak teraz się stroi. No Ja jest teraz tego jedne pełno. kolory, nie? Albo No. złote, Albo granatowe. ja czało-czerwone jakieś takie. A tu jest takie jak za dziecka się miało w chałupie. Wszystko co się miało, co się nadawało na choinkę Ja. się dawało. Orzechy, łańcuchy się robiło takie w przedszkolu fajne. No, było. Ta świecka coś mi tu nie chce ze mną grać. Stój. Ziemi. Niebo. Trzeba to pokazać. Mamy sam jeszcze lameta. Muszę ją otworzyć. I ta lameta jeszcze będziemy dawać. Nie żeby kubkami, no tak to rozkładasz. Tak, Jose, popatrz. Okej. Po trochu. Proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Fajne, to takie oryginalne. A to, że oryginalne, to co chciałeś przez to powiedzieć? No, bo potem były na sprzedaż też takie anielskie włosy i to było takie inne w materiale, takie Nie, lżejsze, takie plastikowe a bardzo. to jest z pozłódki. A to jest właśnie. Tej nocy byś nas wyrwał, czarta mocy. No to dostomili, dajcie Choinka nam mamy znać. nastroju, no. Ja, nie było lekko, jak żeście widzieli. Ale daliśmy radę. Daliśmy rady. Kajsynek i pan babcia to zawsze nam, jako to wyjdzie, jako tako, ale no to wy nam dajcie znać, że jak wam się podoba. A dobre. Na razie lepiej nie dotykać. No właśnie. No i słuchajcie, na te święta chcieliśmy wam życzyć wszystkiego najlepszego. Pewnie jeszcze będziemy na jakichś filmach życzyć, ale tu przy choince to też wszystkiego najlepszego, błogosławieństwa Bożego, zdrowia, dużo geszynków i wszystkiego co najlepsze. Tego wam życzy Michał i synek ze Śląska. Pan babcia i Dawid. I Dawid. Nie śmiej się, wiesz, że tej nazwy nie lubię, ale jak żeście mnie tak ochrzcili, to już taki muszę być. Dokładnie, taki był chrzest, także tak. Dokładnie. My idziemy się cieszyć choinką, a wy się też cieszcie tym rodzinnym czasem, no i spędzajcie pięknie te święta.